dong nilimen ke Bronson Tiron rapen nili karbirong saramai nijang aku mitielo konvenor lo rapen pun nijang lang ceria bang putam bu amasi nilitung pini press meet ke phanang ko alam mangela pulo pini nilitung labang so press meet long kacetong ke cintong bena dolo rongkhang amri soceng duaramla nilitum hawar sirkep ves ana rong sar ke pini nilitum cetong lapen nilitum pini nangke phanang ko alam ke lapulo nilitum phan karbi rong sar tum phan konsil pen nangi pi appointment aputhak non anda nilitum hanang pacetang ti nonta ves kar biang long lokta constituency clear phan nilitum han non anta nang pipela lapen ke lason tak thak iskar benglong ta constituency throkbak throksibak khadak tan pipela lasi labang support ko people si nilitum phan non anta nang pipedet ma nilitum phan le nang pida prang posonte arong tin karbia rong long village court pu nang pathir pen nilitum karbia khai mate tribal khai angbong anke bisar kidar punon IPC punon CRPC aron pen punon police pen itu make chok che do an ke rong asar to pen chingwai pen pangsap unjia polo bon sita piniani labangso village court nang ipi nang pangkre bia joine piniani ada itu village court nang pipe delo appointment bang kiro nang pacitang de delo amasi piniani ni ditung ejakong johar jak long delo rong asar do an karbi rong asar do an tumta mate tribal rong asar do an tumta lasi nili tuma phan prap jinpen lanange BPA constituency ana phan ke non number prap jinpen nili tuma nang pinang ko tang te go so constituency long si ke pipon pela non ki BPA bangke weskar benglong alam se diri dang pupo weskar benglong lo make ke chengsia bangke rongkhang constituency MSC bangke sar long bison be alang li nili tuma non anta nang BPA der lason thak thak si jinthong long ta avijit kro alang li ta MSC cintong MSC alang li long si cibi hu bamasi non anta alang li ta rong redel la pen la son tak thak duaramla ta alang li ake hai prabhat taru alang li si dak local MSC lo alang li ta mithang constituency fan ke chok tak ana certificate ke chewan hup si council pen release banded si alang li long si cibi hu la son tak thak si amri long di uping maslai ta alang li rideng lo cibi hupsi non anta ron ridet non ke chok tang ke complete tang ke achit timan ke complete alo polo achit timan ke dak certificate ke wan tang an ke ron bom nang je polo hala ke chok che dolang prote ke chok che phan pa ke claim pon bom lo te chok bon sita pinyani anta ke chok tang pon anta nang ron ri nili tu phan lasi lason ke kupulu lasi CM han ke pudamlo pulote alang leke hai Dr. Tuliram han ke pudamlo pulote akoi pan piuno chuke damtang 2022 ningkan Oktober 21 arni dipu taralang solong lok singmer jan longmir jang chot taelong nili tum phan certificate nangron hala dakpen bang CM ke hai ningjelo non December ang bongomat nang litum certificate ta long lap orong sartin ta pusi hala suhud pen rondet pen api council pen bangke joint secretary bangke MSC ari deng nang pidun lablo bon sita nono bangke lasi kapader bangke local MSC atum lasi moniliamenta jong daklo lasi nang litum prabjin pen moniliamen kisung NSC matang EM tumbang nilitum rong sara komite phan labang so as a certificate bang nang keron da prime phan nilitum phan chuning dilu lapen nilitum ake hai CM sar Dr. Tuliram Ronghang phan ta nilitum isi chuning ring itu lasi ake hai Dr. Tuliram Ronghang make ma thaji mene rong sar tuman PR lo leng er lo pusi ma thai mene bon sita nilitum rong sar tum pininang liphan media hoipen nang than lo nilitum non anta long lelang lasi nang li CM amata local MSC tumphan nang li puchatha atima nang li long ta nang li dung dan nilitum bang lo nilitum long lelang po apong
CM sar phan nilitum nang chethano bon sita piniani nang ita pupe de lone mate koson lone piniani nilitum local MC tumari deng penon anta labangso village court appointment bang nilitum rong sar tumbang ke long le de tase prabjin pen normat CM sar ta local MC tum phan pupe nilitum rong sar ke do an karbi rong sar ke do an phan nilitum phan prabjin pen labangso certificate bang nang pino lapen village code bang kapang tang kringji aphan customary law ja ko kapang tang phan 60 dulat teng pa nilitum kapang tang phan nilitum rong sar tum phan jakong non madang pino lapen ke nilitum 60 dulat area lo tribal akhai mate nilitum karbia khai lo ako benda rong sar habe pinpo tum jakong du lason thak thak si non ta nilitum phan rong sar tum phan jakong nang pino nilitum mekara so phan mithura so phan lapen ke rar phan edera phan nilitum piniani rong sar tum methanga mekara so puata nilitum enosian ta nilitum non chipiu ni methanga mekara so punilitum enosi chipi pen piniani office long nilitum handa excepsi lasi lahaya bangke 60 dolar lo nilitum rong saratum ajakong kawelu pusi nilitum pini bangso media thenglo pen nang pachini lo lasi ake hai CM tuliram rong hang phan achuning ria bangke nilitum phan jakong horang nang pinot lapen NOC pen chenglok kaprek punon 30 department along council along 30 department do labangso 30 department long punon nilitum rong saratum NOC nang pa accept nang po nilitum office along punon kaprek long punon council long punon rong saratum NOC dok lo pulote ahong lo labangso rong sarame kar lo pu nalitum deng convect nang lasi labangso ai step bangke nilitum phan noramat nang pachok pinang lapen joni ritu le thorlo nilitum jinthong rongkhang amri nilitum nilip nihang chelang petpen rong saratum nalitum phan joni rilo je noramat appointment le tar bangke nang pi serangot village court ke seng bang nilitum phan nang pa seng long serangot kali pulote nilitum rong saratum ta dojoy je deta hai atema nilitum rong saratum ke nang chelem dunde nilitum rong saratum ke nalitum political hian political party hian kapeka party nalitum kache sorsa nalitum kache putot ke nilitum nang chini dunde nilitum ke ahok kithuki ui pencenglok kiduki sung pencenglok nilitum rong saratum si rong rup ke cari calon ponai lasi hula hoy nalitum political long sorsa ke nalitum bikogra sonsuri son pharo alam akam do kusita nilitum rong sar panakam nang pachok pidetha lalo pulote nilitum rong sartum nalitum phan akachuru nang